Viimasest forellipüügist on möödas rohkem kui 4 kuud. Eestis on kätte jõudnud südatalv. Maad katab paks lumi ning ilmad on külmad. Harukordne ei ole temperatuur kuni -25 kraadi. Jõed, mis kevadel ja suvel kehasid elust, on talveunes. Enamusi katab jääkaan ning elus pole märkigi. Pole linnulaulu ega putukaid. Kuskil toksib vaid reksik rähk ning raksatab vares. Kui pole loomade jälgi lumel, mis reedavad, et mingi elu ikkagi käib metsas, võiks arvata, et olete üksi. Hoolimata sellest on see minu lemmik ja forelli püügiaeg. Oodata on jäänud vaid paar nädalat ja siis avatakse hooaeg. Paras aeg on teha ettevalmistusi. Korrastada varustust, siduda putukaid.